Pada tahun tertentu, di sebuah observatorium sunyi, para ilmuwan menangkap sesuatu yang tak pernah mereka duga sebelumnya. Bukan suara bintang, bukan juga gelombang kosmik biasa. Sebuah sinyal misterius datang dari kedalaman luar angkasa. Sinyal itu berulang setiap 16 hari. Pola teratur. Terlalu rapi untuk disebut kebetulan. Awalnya, para peneliti mengira itu hanya gangguan alam semesta, ledakan bintang neutron atau magnetar yang sangat kuat. Namun semakin dianalisis, sinyal ini mengandung struktur, seperti pesan. Frekuensinya konsisten, durasi denyutannya hampir identik, dan yang paling membuat merinding, sinyal itu berasal dari galaksi yang sangat jauh, miliaran tahun cahaya dari bumi. Pertanyaan pun muncul, apakah ini sekadar fenomena alam yang belum kita pahami, atau sebuah usaha komunikasi dari peradaban lain? Hingga hari ini, para ilmuwan belum menemukan jawaban pasti. Namun, satu hal jelas, kita tidak sendirian di alam semesta yang luas ini. Dan mungkin, sinyal itu bukan yang terakhir.